Re a amohela dikagong, tulo eo ho hahuang ho yona. Paleng ena ya rona e monate e ntjha o tla ithuta haholwanyane ka ho aha matlo a tsetsepetseng. Jwalo ka motswalle wa rona motjha ma-PPC a tlo ithuta ho mme wa hae le ntate Mothusi. Na ebe ntlo ya hao ya huwe ka tshwanelo, o tsebang ka boleng ba samente e sebedisitsweng. Na ebile o ile a tsotella le hore na samente e sebedisitsweng ntlong ya hao ke e nepahetseng kapa tjhe. PPC e o tlisetsa dikagong. Tlo kwano. Ke sa ke riba yeno kwano. A go putla ke tlha ke na nako. Okay, ma. Dumela mme, nna ebe hona le bothata. Re hlile re na le bothata bo boholo. Mathata a entsweng ke monna moholo fela a tedu diputswa tse tshabehang. Hela ka go ke itse o kene. Mama fela go boleletse ka go batho ba sa mpitsa ka lebitso leno ke wa tseba nna ke nna ma-PPC ma-PPC. Oho, impa o hlola go tla le yona samente eno ya PPC. Fela mama ke le ka leka o hlalosetsa ke re leka o se boboloka tšhelete hle mama. Ba se ba ke lahlehile tatleho mo ke leng teng mona. Ha le hantle bothata ke eng mme? Bothata kore ha ke bone monga lebenkele lena. Ha le hantle ntate Mothusi ka. Oh, ntate hae o ile Bloemfontein ngakeng ya hae. O tla ba teng ho sasa. Nka le thusa hle mme. O ka qala ka o thusa ena o thweng ke kago ka o mokukisa mekotla eno ya disamente tseno a di bitsang disamente ke riba imono. Ebe o re fa PPC. Empa mme bothata ke eng ka tseo? Hela, o re bothata ke eng? Ke lo mo thusa ho hula mekotla. Ha ile hantle ska mo thusa. Ke batla a ithute. Ha etsa le mong ebile o ska ba leka wa mmatlela motho wa ka mothusang ebile ke a ipotsa hobaneng o motloelletsa re ka samente e sa tlwaelang Ako ska lahlela mekotla eno fatshe mono wena qoba mangwele o ile fatshe hantle. Okay ho lokile mama mama le wena wa homana. Jonna o tshetse lehlabathi le lengata o feta ka mo hlokang ka teng akere. Okay mama bone nna ke re ke ne ke nana gore ke etsa jwalo re kgone ho etsa ditini tse ngata kere. A ngwana ka ke a tseba hore o batla o bona ntlo ena e fela empa ha o reka ntho tsa boleng bo tlase ka sepheo sa hore o batla o fumana haholwanyane o iketsetsa bohanya petsi le wena ska iketsa jwalo hle e seng ka mora hore o sebetse ka thata hakale o sebetsa ka le masiu o le molebedi ha ka nqengwe o sebetsa diratswane mafelo a beke engwe le engwe ha ke no dumela ho hang hore mofufutso wa phatla ha o wele mobung. Wa tswa ke mama ntho o buang ka yona ke a e bona jwale ke a utlwisisa. E re ke phete hape o tshetse ke riba itse kae tutudunyane. Tutudunyane ke tshetse robedi. Ho lokile ha o so senye hakalo jwale tsa monka ke ribae o fokotse ke riba itse ding hape tse pedi. Mamela o tshwanetse o dula o hopola hore re sebedisa PPC Shawcast ha re foroma ditine hana ke itse hobane re etsa jwalo. O itse hobane e tlo re thusa o potlakisa dintho le ditine le tsona diome ka pele hore re tsebo sebetsa ka pelenyana. So mama e re ke tswele pele ka mosebetsi hene hana o itse ba sebetsi ba tlo fihla neng? O tloela mputsa ditsie badimo wena etsa ntho go laetse nyona tsepamisa maikutlo e re ke lokisa motswako ona itle re maya di meselagatsane di fihla bekeng tlang ebe sentse di le malalalautsi. Mama ho tjho ke tlo sebetsa ke le mong mo. Mema moagi ke rona mme re yena ntle hele semelo sa hae sa ho hloka masawana seo ipatlelang sona fela ke hore ntlo ya hae ya huwe ka samente e saleng e tshepjwa ke malapa mangata dilemo tse fetang 125. PPC ka ho bolella metswalle ya hao le bohle hore hona le lapa le letjha toropong ya heno. Se fetwe ke karolo ya beke tla mo re tla ikamahanya re ithutela ma-PPC ka tsohle tse reng samente. E re kgalo le topheng la rona la Facebook PPC Africa le la Twitter ho @ppc_Africa ho Instagram @ppc.africa ho nka karolo tlhodisanong ya beke le beke moo ka ikgapela meputso ya beke le beke wa bana ba le monyetla wa hapa moputso wa tonanahadi mafelong a palena. PPC, strength beyond